Nos ta sumamente contento cu gobierno ta atende e situacion aki di food security. Food security no ta algo cu ta na Aruba so, e ta algo mundial. Anos ta dependiente di 90%, por ta mas cu esey, na importacion di alimento. Pues ta hopi importante pa un gobierno atende tocante di e seguridad di alimentacion, seguridad di cuminda. Pues nan a bin cu un destaho publico pa mira si tin factibilidad economico y e business case pa un Agri Innovation Park. Tambe un diseño y modelo di maneho tecnico pa loke ta e Agri Innovation Park. Esey ta e dos destaho publico pa loke ta e fase uno. Anto, e tarea ku nan a haña ta pa elaborá un diseño tékniko di e maneho di e Agri Innovation Park, dus elaborá un diseño tékniko, dor di inkluí strukturanan di greenhouse, infrastruktura, maneho di energia, awa, logístika, mantenshon i diseño operashonal, i tambe ehekutá un estudio, dus e E destaho ta pa ehekutá un estudio di faktibilidat ekonómiko, pa wak si e ta faktibel, si e ta realisabel, i elaborashon di un business case di Agri Innovation Park. Awor ta bin e parti di e eksperiensia. Kiko e persona ku ta entregá e destaho aki mester tin den su den su maleta komo eksperensia. Mester por demostrá di tin eksperensia den diseño tékniko den sektor di glastuinbouw. Mester por demostrá tin eksperensia den análisis ekonómiko di business case den sektor di agrikultura i sektor òf sektor sostenibel. Anto una bes ku nos ta papia di glastuinbouw, dus e e e greenhousesnan, pero bo tin ku imaginá strukturanan di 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 glas. Bo no ta referí na nos kurnukeronan na Aruba. Ya, ke men kinan kaba, gobièrnu ta saka pia pa nos mes un hende trompiká dal abou. So nos hendenan no tin konosimiento einanan. Anto ora nos tin ku traha un destaho pa nos sa ku nos mes un kunukeronan, nos mes un agrikultornan no lo por bai, òf mayoria, no tur, pero un gran mayoria ku no tin eksperensia ku glastuinbouw, nan no lo bai apliká na e destaho públiko aki tampoko.